Ағбындығы полярнық кішігі райондағы тегір құры клуб сарқыр палчан ондай шоғыл. Бір ғорытағы поликлиниканың емжелері 12 шыстырпазы анның ұлық күзлер қазин тексіз нықтырға өнітін келгенір. Бұ район 14-ші участоктан қолынды. Мұнды шүрік тамыр тоғызын, қарық штен пілі бізіргі, өзей ірті бізіргі, терапевтның шоғы алыс балырғы, епші шынға гинеколог сарқышпар келергі шәрер. Мұндық шақсы ондайның ағы өз жыларының көп сабызы тұзылын қалырғы қарысқан. Оға шақсы, райврачтар мұнды шақсы, ато центральный поликлиника запарзанғанды пазынығы керек, үрісағы керек, өзге специалистер зер, тоже үрісағы пшалар, мұнды ептік шақсы. Емжілерінің өн пөгіні ағырғыларына пастыл шытқан пұстық өлезіне сығарып тұзынды емні пастерға. Өн қайық салысша қорғыстық сістірге пазы шүрік тамыр ағырғыларына. Қалғын жүтісті Хакасияның шүтік жылары көп сабызын қырқада шеткілік ұлыс, инсульт, инфаркт соның үдік рак сұлтанды шүтістан ұда парыбысшы. Ағбындағы поликлиниканың емжілері 9-шас ертінің 15-шас қашетірі туғынғанар. Кішік райондағы шының қазин 2 күн езірі сынықтанар. Кізі ұлық кізлер көп келшелер, кеже піржусі кі кізі болған, бүйін үйдек наярны болыр. Арықта барсы, олар прайлары келерлер, соларды қығырып, біздің участок, сачтыңысы участок. Янды врач-терапевт көрір анализтарын. Ағбындағы поликлиниканың емжілері мандық шорға пастағызына сықтылар. Бұл тоғыз төзімлік болты, салтыры шықсы.